Ya, di sini kita kerok dulu menggunakan mata burjun berbentuk kemiri. Kita bersihkan pori-porinya. Setelah itu proses ke amplas. Ya, kita mulai proses pemolesan blok fiber begini caranya, guys. Ya, ini hasil akhir dari pemolesan kop. Untuk video tutorial dari awal nanti kita bikin video lagi ya guys. Sampai sini dulu pertemuan kita, bye. Untuk video selanjutnya jangan lupa ya guys, subscribe, like, comment, and share.